Бэрт дэҥҥэ эрэ кэриэтэ бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаһар ханыылыы дьылҕалаах дьон баар буолаллар. Бу сиргэ кэлбит хас биирдии киһи дьылҕата туһунан суоллаах-иистээх, уратылаах, буочардаах. Кыым хаһыат Ютубка ханаалыгар Дьылҕам ыллыга биэриини бүгүн биһиги Дьокуускай кырдьаҕас куоратыгар турар Кубик рестобарга уһулаары турабыт. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт саха таптыыр ырыаһыта, Майа сайынын ырыаҕа үйэтиппит Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Сардаана Осипова. Үтүө күнүнэн, Сардаана. Үтүө күнүнэн. Дьэ, биһиги бүгүн эн дьылҕаҥ суолунан, ыллыгынан айаннатан, хара дьэ бу кыыс оҕо буолан бүгүн сиригэр кэлиэххиттэн күн бүгүҥҥү дылы айаннатан кэлиэхтээхпит. Онон дьэ биһиги кэпсээммит киэҥ, холку буолуоҕа. Дьонон бастакы ыйытыым маннык. Бу эн ырыаһыт буолар дьылҕаҥ хантан тардыылааҕый? Эн дьоҥҥор, аймахтаргар ырыаҕа сыһыаннаах дьон дьэ кимнээх баалларый? Мин дьонум ийэм Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтэ, аҕам буоллаҕына Хунтаар Тойбохойо. Аны ол ырыаһыт тигин диэн онно төрүттэрбэр оттон суох. Диэбит курдук, а так ол гынан баран ийэм оҕо сылдьан ыллыыр эбитэ үһү. Концертарга оҕо сылдьан ыллыыр этим диэн кэпсиир этэ. Онно буоллаҕына аҕам өттүттэн эмиэ оттон билбэппин бу диэн ыллыылларын, туойалларын. Анаттан бу биһи аймахха оттон ырыаһыт диэн мин соҕотохпун. Онтон бииргэ төрөөбүттэрин иҥин баҕар ким эмит музыкальнай инструмеҥҥа дуу оонньоон, ыллаан Бииргэ төрөөбүт бииргэ төрөөбүт убайым оҕо сылдьан били оскуолаҕа сылдьан улахан кылааска гармошка диэҥҥэ оонньуу сатыыр этэ. Оонньуон музыкальнай оскуолаҕа үөрэнэн наһаа били баҕарар оҕо били Павловскайга музыкальнай оскуола уох буолан онно үөрэммэтэх буоллаҕа дии. Онтон гитараҕа улаатан баран үөрэммитэ, уонна гитаранан ыллыыр этэ. Онтон кэнники кэргэн ылан баран Наталья Михайлова диэн били ырыаһыт баар дьамма күөрэгэйэ. Ол ону кэргэн ылбыта уонна кэргэнинээн ыллыыллар этэ. Телевизорга ыллаабыттара баар холобур. Ол убайым ыллыыр этэ. Аан бастаан сыанаҕа тахсыбыт кэмҥин дьэ өйдүүгүн да аан бастакы ырыаҥ ханнык этэй? Ити түгэн ханна буолбутай? Оттон оскуолаҕа сылдьаммын били оҕо сылдьан били кылааһынан концерттарга игин ыллааччыбыт. Онно буоллаҕына таххан дуэтынан, ансамблынан ыллааччыбыт. Онтон оҕотох бэйэм бэйэбэр били ыллыырбын сөбүлүүр этим буоллаҕа дии. Били лааҕырга игин онно ыллыыр этим. Аны бастаан диэн оттон төрдүс кылааска артахпына пианим учуутала Олег Прокопьевич Захаров диэн баар этэ. Кини миигин бастаан истибитэ. Ону били ыллата таһааран баран, ээ бу Хардаана наһаа үчүгдүк ыллыыр эбиккин диэн лааҕырга илдьэ киирбитэ. Ону кыра оҕолор ылбаттар этэ. Ону кини лааҕыр начальнигынан киирбитэ. Онно ол үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра диэн бригантида диэн баар этэ. Онно ол хаамай кыралара буоламмын онно лааҕыр сайылаабытым. Онно ол агит бригада диэн тэрийэн онно ыллаппыта. Бастаан онно цып-цып мои цыплята диэн нууччалыы сөбө ыллаан турардаахпын. Баянынан. Баянынан. Аны били музыка учуутала буолан кини нааччытык баянныыр этэ. Онно ол баянынан ыллаппыта. Оччолорго ырыаһыт буолуо мин диэн өйдөбүл кириэрэ эбитэ буолуо дуу? Уох буоллаҕа дьэ ол төрдүс кылааска сылдьан уонна ырыаһыттары наһаа сэргээн көрөр этим биллэн турар. Били ол тардыһарым буолуо буоллаҕа дьэ уонна хэттискэ дуу хаһыска да сылдьаммын били оҕолор кытта хоруйсар идэлээхпит этэ буоллаҕа дии урут оҕолор. Ону ол Майаттан биир кыыһы кытта билсибит этим. Эмма Павлова диэн кыыстын. Ону ол кыыска ырыаһыт буолуохпун баҕарабын диэн суруйбут үһүбүн. Сэттис кылааска сылдьаммын. Ол аата иһин туорайдаҕынан истэҕин. Аха, аны кэнники буоллаҕына ол кыыһым улаатан баран иннитин күлэр. Билигин кини культура управлениетыгар үлэлиир, коллегам курдук буоллаҕа дии. Оны инньэ диэн күлээччи. Инньэ диэн хоруйбут өйүппүн ол сэттис кылааска сылдьан. Онтон да дьылҕа баҕа туолар аналлаах дииллэр батта ол эбэтэр ол баҕаҕын ол кэмҥэ бэйэҕэр эппит буолуоххун сөп эбит. Кистээн били ыллыырбын иһин сөбүлүүр этим. Били үчүгэй баай ырыалары сөбүлээммин ону. үөрэтэммин, тылын хоруна-хорунабын үөрэтэммин ыллыыр этим. Уонна ийэм маннык бile песенниктаах этэ, былыргы. Ону буоллаҕына ол арыйа-арыйа ол ырыаларын үөрэтэр этэ. Ону маннык ыллаа, оннук ыллаа диэн дьиҥэр ийэм били хаҕылаабыт быһыылаах кыраартахпына. А букванан ыллаама, О букванан ыллаа диирин наһаа өйдүүбүн. Уонна били олорон эрэммин онно кинини кытта ыллаһарбын өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй өйдөбүллэр. Онтон урукку оҕолорго оттон профориентация эҥин диэн улахан суох этэ дии. Хороортон оҕо дьону да батыһан барбыта диэн баар. Ону баян бу билиҥҥитэ билигин бу культурано искусство колледжа буолан турар үөрэххэ үөрэммитин оччолорго училище буллаҕа дии. Итиннэ үөрэххэ бараргар дьэ эйиэхэ сүбэ-ама буолбут кими? Хантан билбиккиний? Онно баҕар эмиэ ким эрэ батыһан барбытын дуу, эбэтэр төттөрүтүн ким эрэ бэйэм батыһыннаран барбытын эбитэ дуу? Мин булаан оскуоланы оттон үчүгэйдик бүтэрбитим. Биир өрүстээх этим, это ол химияҕа. Химияны олох билбэппин диэн өсөһөн туран ол иккистээн киирэн экзаменын туттарбатаҕым. Иккистээн туттар дии сатаабыттарын олох буолумматаҕым. Онно улахан кылааска таххан бараммын мин тоҕо эрэ культура институтугар барабын диэн баҕа санаалаах этим. Онно буоллаҕына Ленинградка хоруйбутум. Аны буоллаҕына били хоругунан буолааччыларга культура институтун институтун аадырыһын буламмын хоруйбутум. Аны маннык эппиэт кэлбитэ. Аны маннык туох бөҕө ыыппыттар этэ, буклет бөҕөтүн. Аны буоллаҕына хадара онно барыахпын баҕарар этим. Аны били оҕотох ийэ аҕабыт арахсан эрдэ бардаҕа дии. Оҕотох ийэ оҕото буоламмын хаччы миин туоҕа ана Оччолорго уонна төрөппүттэр наадыйбаттар этэ. Эн ханна бараҕын, кэлэҕин, иҥнин ким да ыйыппат, хайаабат ону. Оскуолаҕа булаҕын учууталлар эмиэ профориентация диэн улаханы хайаабаттар. Арай нуучча тылым учуутала нуучча тылыгар барыан этэ диэбитэ. Историям учуутала история үөрэҕэр ыытыан баҕарбыта. Онон оннук курдук били күүстээх өттүбэр ыытыахтарын баҕараллара биллэр буоллаҕа дии. Нуучча тылым учуутала журналистикаҕа барбаккын дуо диэн турардаах хааска тохсуска артахпына бүөтөн дуу. Ону ох мин онтон хайда эрэ олох ыраах этим. Холобур сыал хорук туруорумматаҕым ону тоҕо эрэ культура института диэн өйбөр баар этэ. Уонна маннык соҕурууҥҥу кыргыттары кытта көрүсэр этим. Республика латышканы кытта көрсөр этим, Узбекистантан табаарыстардаах этим, онно Удмуртияттан биир кыыстан бэһис кылаастан олох оскуоланы бүтэриэххэ дылы хорсубут кыргыттардаах этим. Ону Ленинградка көрсүөххэйин диэн хорсубуппут, уонна ол үөрэххэ онно бары барыаххайын диэн. Ол кыргыттарбын ыҥыртаабытым быһалаах, мин тыл көтөҕөн, ону ол Удмуртиям кыһа тиийбит этэ. Аны үөрэххэ киирбит этим, буоллаҕына кыайан барбатаҕым. Латышка кыыһым буоллаҕына кэргэн таххан Грузияҕа баран хаалбыта. Оннук курдук. Атын ити мин кыайан барбатаҕым. Үөрэххэ онтон буоллаҕына туохха совхозка дояркалыы таххааһыҥҥа били ыҥырыы кэлбитигэр били кыргыттарым кытта таххаары гыммытым. Онно үлэлээн бараммын барыам дии санаабытым. Көхтөөх болоччуларга оҕону батыһан баран. Ону хаччы мунньунан баран игин онно барыам дии санаабытым. Ону буоллаҕына учууталларым олох хоох диэн бараннар путевка туттаран кэбиспиттэрэ үөрэнэ бараҕын диэн. Ону мин ылбытым даҕаны куоракка киирэн бараммын аны культура киэнэ оччолорго куоракка суох буоллаҕа дии. Ону культпросвет училище диэн баар эбит диэммин онно хааман тиийбитим олус соҕотох. Тиийэн бараммын онно докумуоммун биэрбитим ону тоҕо манна кэллиҥ диэбиттэрэ. Били туом аттестатым үчүгэй бааллаах буоллаҕа дии. Тоҕо ЯГУга барбатын диэбиттэр онуттан билбэтим оттон бэйэм манна кэллим диэбитим. Аны хайыгыны үҥкүлүүгүн, хайыгын диэбиттэрин да ыллааччыбын диэбитим. Аны оччоҕуна дирижер хоровик диэҥҥэ киллэрэбит диэн баран оннукпуттара. Аны экзамен туттараммын ону киирэн хаалбытым. Киһи үөрэнэр кэмигэр төһөбүлүүр учууталлардаах им буолар. Дьэ, ону хати үөрэппит учууталларгыттан кими бэлиэтиэтигиний уонна ордук ханнык предметы, ол предмекка туох ньыманы хөбүлүүр этигиний? Ону кэлин эн бу бэйэҥ холобур этиидэҕинэ үлэлээтэҕин дьэ ол онно туһанар туһаммытыҥ дуо? Оттон онно ити культпросвет училище билиҥҥитэ культура колледж диэн аатыран турар. Базата наһаа үчүгэй, наһаа күүстээх базалаах холобур. Ону буоллаҕына биһи кэҥээр хыл үөрэннэхпит дии. 13-тэн 15-ке дылы. Онно дирижер Карабик диэҥҥэ үөрэммиппит. Онно учууталларбыт наһаа күүстээхтэр этэ. Чөбөт үөрэтэллэр этэ. Ол икки аҥаар сыл иһигэр биһи нотнай грамотаҕа үөрэннэн, музыкальный инструмеҥҥын ол нотатбытын тыаһата үөрэнэн, аны баяҥҥа кытта үөрэтэллэр этэ. Уонна били солфеджио диэн уруокка олох үчүгэйдик үөрэппиттэрэ. Холобур, ону хин бары слухтаах, туохтаах кыргыттар кэллэхпитчи. Ону музыкальный школата да суох буолларбыт, икки аҥаар сыл иһигэр барытын үөрэтэн таххабыппыт холобур. Үөрэнэн, үчүгэйдик үөрэнэн тахсыбыппыт. Уонна били истэргэ, ансамблевай стройга хайын бардыгар. Уонна постановка голоса диэн баар этэ. Онно Анна Егоровна Скрыбыкина диэн үөрэппитэ миигин. Наһаа үчүгэйдик үөрэтэр учууталлаах этим. Онно кураторбыт буоллаҕына Елизавета Степановна үөрэппитэ Попова. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэй куратор икки сиэбит кэриэтэ этэ. Ону хаҥа оскуоланы бүтэрэн кэлбит оҕолорго биһиэхэ наһаа үчүгэйдик кыһаллан, мүһэллэн үөрэтэр этэ. Онон дьиктитэ диэн, онно киһи үөрэрэ диэн кини билигин даҕаны үлэлии билигин даҕаны үлэлии сылдьар, үлэлии хамсыы сылдьар. Кини оҕолорго сыһыана наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар, истиҥ ийэлии сыһыаннаах. Билигин холобур оҕолорбут атын үрдүктэ үөрэх хагин үөрэммиттэрэ ол кэнниттэн оны иһин бир Елизавета Степановна олох бастакы учууталлара кинилэргэ. Олох сибээспитин быспаппыт, наар көрсүөбүт, учууталбытыгар наар сылдьабыт диэбит курдук. Альма Адольфовна диэн пианиноҕа үөрэппитэ. Учууталлаах этим. Онно хоровой кылааһы эмиэ биэрэр этэ. Ол буоллаҕына Германияттан төрүттээх эбит этэ. Аҕата эмиэ онно үлэлээбит этэ культпросвет училищеҕа. Онтон ол кыыһа үлэлээбит, оттон ити граница аһыллыбытыгар кини Германияҕа көһөн барбыт сурахтааҕа. Оҕону сыллаах күөн киирбиттэрэ. Ол хаҕанна 10 эрэ кылаастаахтар ылар этибит. Билим 11 эҥин аҕыс кылаастаахтар диэн. 10 кылаас кэнниттэн киирбиттэрэ бары улахан баҕайы кыргыттар этэ. Бары туох актыыбынай эҥин баҕайы оҕолор этэ. Ол киирэннэр оттон туох обычно онно улахан оҕолор арый туох буолааччылар. Көрсүө туохтан уроктаргар эн кыһаллар киһи олус кинилэри кытта үлэлэспэт. Ото били хаҥа куоракка киирбит оҕолор буолан арай туохтыгын. Били куоракка онно манна туохха түбэһиэхтэриҥин диэн туохха ыалга эҥин олороллор общежитие аҕыйах миэстэ үөрэммиттэрэ ону хас курс ахсын үс сыл үөрэнэллэр буоллаа дии хас курс ахсын дневник аһааччыбын аан маҥнайгыттан аан маҥнай испииһэк оҥоробун ханна оройун таһыдьаллара хас оҕолоохторо аадырыстара ханнык аадырыстан кэлбиттэрин Ону бу сарсыарда ол Аданалаах үөрэммит туохтарын булан ыллым, дневниктэрин. Булна олордум ити били манна сорох моменнары кэпсиэҕим. Онно бараны ырыһып баҕайы оҕолор этэ. Икки уоллаахтар Иванов Дмитрий диэн ити Олоҥхо театрын артыыһа уонна Николай Бурнашов диэн Өлөнүөккэ эмиэ бу үйэтин тухары культураҕа үлэлии сылдьар. Арааһынай туохтаах ансамбллаах, вокально-инструментальнай уонна сахалыы туох кыра оркестрдаах быһыылаах эмиэ. Онон эми үчүгэй үлэлии сылдьар. Хаамай билигин грамота элбэҕин кини ылар быһыылаах өссө. Оттон Дмитрий Иванов билэргит буолуо, оһуохайга эҥин туох оһуохай тыл этээччи ыһыахха эҥин. Үрдэх талааннаах баҕайы оҕолор. Олус олохторун да барытын кулупка анаабатардар аан маҥнайгыттан үлээтэхтэрэ дии. Үлэлээн ол саҕана туохтара ыарахан буола условиялара кулууптара эргэлэр кыһын оһох оттоллор да ол оһох төһөнү ылытыаҕай биир оһох кыайан ылыппат онно тымныыга туохтаан наһаа ыалдьыбыт эҥин дьоннор бааллар ыалдьан иҥэн тохтообут дьоннор бааллар. Хардаана буоллаанна дьоҕурдаах үөрэнээччи этэ. Олус үчүгэй туохтаах этэ, даннайдаах этэ. Аха, ону буоллаанна мин. Кыыһырабын киниэхэ туох оскуоланы үчүгэйдик бүтэрбит этэ. Аһа, ону устный предметтэргин олус үчүгэй. Олус үчүгэйдик кэпсиир, олус грамо, очень грамотно пишет. Аһа, ону мин этээччибин, туохха бар диибин, университекка баран туттар диибин. Мин эн докумуоҥҥун ылан биэриэҕим диибин. Кыыһым туох иһин барбат, ол биир сыл үөрэммитэ да онон устун оттон оҕолоругар да убанан хаалбыт быһыылаах этэ, барбатаҕа. Онтон туох кэнниттэн эмиэ кэпсэтии буолбута, училищены бүтэрбитин кэннэ халҕыы барар эҥин туһунан. Онно эмиэ суох. Кэргэннэнээри оҕолонноору оттон ол быата тартаҕа буолуо. Ол хаҕана ыллаан, туоҕунан тахсан ыллыыр этэ. Гитаранан тахсан ыллыыр этэ. Онно биһиэхэ ол кини кинилэр иннилэринэ бүтэрбит оҕолор туохтаахтар этэ, виалаахтар этэ. Онон дьэ ол туохтар ыллааччылар ырыаһыт оҕолор. Ону хардаан оннукка түбэспитин өйдөөбөппүн. Нар гитаранан тахсан ыллааччы. Мин бэйэм сөбүлүүбүн кини ыллыырын. Аха. Ким даҕаны бары бэлэстэрэ бэлэстэринэн ыллыыр дьоннор бааллар ырыаһыттар. Киниэнэ? Аха. Оттон киниэнэ буолла нарын үчүгэй баай. Олох просто аан маҥнайгыттан айаҕын аһыаҕыттан чувствуешь вот үчүгэй үчүгэй ырыа, үчүгэй ырыаһыт бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр эбит буоллаҕа дии. Аһа. Ол онтута бэриллэн, ол биһиэхэ вокалга аҕыйах чааһы биэрэллэр этэ, ол иһин кини уонна туохха бэриммэт быһыылаах. Постановка голоса. Аһа, ол иһин ол хайдах бэйэтэ ыллаабытынан оннук ыллыы сылдьар. Үчүгэй. Үчүгэй баайы. Онто те ньыма диэн дии ыйыттым дии те холобура ту үөрэммикин дии училище үөрэммикин бэйэн үлэҕэр тугу туһанаҕын холобура хоровик да быһыытынан үлэлии сылдьаҕын була билигин даҕаны Бастаан били үлэлии теманын хоровик быһыытынан үлэлээбэтэх буоллаҕым дии. Просто специалист, деген методист деген курдук бастаан Орслода клубугар директорынан тиийбитим. Онно ол хоровой игин туохпун уже хаддара маннык дьонтон кыбыстар игин баҕайы этим эдэринтэхпиттэ. Ол иһин били хор иннигэр таххан бараммын маннык сапсыйарбын игин олох хайдах даҕаны кыаллыбат курдук этэ миэхэ. Онтон буоллаҕына табаҕаҕа тиийбитим онно барыта хормейстердар, баянистар бары бааллар буоллаҕа дии. Ол миэхэ наадыйбаттар диэбит курдук. Онно бүтэйдээххэ үлэлии сылдьыбытым кылгас кэмҥэ. Онтон буоллаҕына 88 сыллаахха ити уже үс сыл буолан баран, икки сыл буолан баран, мин кыталык үҥкүү ансамблыгар хозрасчет буолбутугар онно үлэлии кэлэн хаалбытым. Онтон ыла уже ырыаһыт быһыытынан баран хааллаҕым дии. Ол хору халайар, ансамблы халайар курдук үлэҕэ үлэлээбэккэбин ырыаһыт быһыытынан баран хаалбытым. Ол үөрэммит сылларбын буоллаҕына ол ырыаһыт быһыытынан сылдьаммын оттон ол иһин бир постановка голоса диэммин туһаннаҕым аҕай дии. Ол онно биэрбит үөрэхтэрэ онтон ол кэнники табаҕа үлэлии тиийбиппэр Сэмэн Романович диэн наһаа үчүгэй баянистаах этибит. Хараҕа уох аны ол кини просто эмиэ поставленный куоластаах туохтаах ырыаһыт этэ. Ону кини миигин өссө чочуйан биэрбитэ. Оҕото халлыырбар холобур манан триолля, манан киэргэтэн биэр, манан маннык кыын диэн. Ону ол оннук оскуоланы аастаҕым дии, онтон ол ырыаһыт буолан кыталка бардаҕым дии. Онтон соҕотох оннук ырыаһыт быһыытынан сылдьан бараммын кэнники театр театр Ходулов аатынан Майаҕа Ходулов аатынан театрга эмиэ хос үлэли киирдэҕим дии. Ол үлэли киирэн бараммын бастаан специалист быһыытынан сылдьыбытым. Онно хоровик Нина Николаевна баар буолан били улаханнык онно кыһаллыбаккын. Оттон ансамбль тэрийэр игин туһунан өйгөр да суох курдук. Онно ол үөрэппитим үөрэммитим ыраатта диэммин ону ону хатыам дуо диэн били эмиэ туһаммаккын буоллаҕа дии сылдьаҕын. Специалист быһыытынан, ырыаһыт быһыытынан сылдьаҕын. Ол бэйэгэр көөчөннөрү кытта гастроллуубун, аны бэйэм эмиэ ханна баран кэлэбиин диэн курдук. Онтон 2000 Аҕыс сыллаах улахан сыанаҕа Василий Кривошапкиным төттөрү били улахан сыанаҕа таһаарбытыгар эмиэ хостоон ырыаһыт быһыытынан концерттаан, инник ырыаһыт быһыытынан гастролларынан иҥитин дьон барбытым. Онтон 2011 сыллаахха театрга эмиэ хостоон төттөрү киирэммин онно администраторынан үлэлээбитим. Онтон 2010 сыллаах администратордаабытым. Онтон 18 сыллаах администратордаан бүтэммин эмиэ специалист буолбутум. Онтон бэ ансамбль тэрийиэххэ наада эбит диэн хайда эрэ дьэ ырыаһыт кыргыттарбын мунньаммын онно тэрийэн киирэн бааттым. Онно колледжка киирэммин курс повышения барбытым. Онтон дьэ иһин урукку үөрэммитим базам хостоон арыллан онтон дьэ дьиннээх идэбинэн дьэ кырдьык маннык маннык үөрэтиэххэ иһин эбит диэммин аны уже ансамбль ветераннар ансамбльларын тэрийэн онно ол ырыаһыт кыргыттарбын мунньаммын ансамбль тэринэммин билигин буоллаҕына ыллыам баҕалаах дьону мунньаммын эмиэ маннык дьарыктыыр курдук үлэлии сылдьабын оны иһин икки хас оҕолоохпун онно улахан дьоннордоохпун. Ол аата бу үөрэммит идэн мээнэҕэ хаалбата. Хас эмит сыл буолан баран төптөрү эмиэ бу идэни туһаныахха сөп диэн. Төрдүнчэ сыл буолан бараммын онтукабын туһана сылдьабын. Ол үөрэммит баасам туһалыы сылдьар билигин. Аҕам бастаан ырыаһыт буолбут кэмҥэр төннүөххэ. Ити аҕыс тоҕус сыллар кирбиилэрэ, тоҕус сыллар толору диэбит курдук да. Ити кэмнэр кэмнэр дьахайдах этилэрий, туох уустуктаах этилэрий, туох ордуктаах этилэрий. Ити метон номоххо киирбит кэм буоллаҕа дии. Ити 86 эгин сыллаахтан чоол хоҕотох гитаранан ыллыыр буолан киирэн бааттым. Били үлэлии сылдьаммын онно комсомол тэрилтэтэ диэн баар этэ. Билигин отта ыччат политиката эгин диэн буолуо. Оччолорго комсомол дьэ уоттаах күстээх уоттаах төлөннөөх комсомол кэмэ буоллаҕа дии. Онно наһаа үчүгэй конкурстары тэрийэллэр этэ. Аны били илин эҥэр конкурстара буолааччылар дии. Амманаан, Чурапчынаан деген. Онно бараммыт кыттар этибит. Онно наһаа үчүгдүк тэрийэн илдьэллэр этэ. Аны ол тыыннаах барыта доҕуһуол фонограмма иҥ кэлэрик буоллаҕа дии. Ким баяннаан, ким гитаранаан игин барыллыыр этибит. Ону наһаа үчүгэй конкурстары хайда эрэ өйбөр хаалан хаалбыт. Онно онно сылдьаммын били гран-при игин ылабын хайыыбын. Онно 19 сыллаахха онно Аммаҕа Ноев аатынан конкурс буолбутугар онно гран-при ыламмын Венгрияҕа баран кэлбитим. Холобур, комсомоллар ол тэрийэннэр комсомол туруорар путевката буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына Аны Чурапчыга эгин эмиэ хаста да сылдьыбыттаахпын. Сааскы кылаахтар иһин буолбута. Сааскы кылаахтарга сылдьаммын эмиэ гран-при буолбуттаахпын. Аны оччолорго улахан оннук билиис суох маннык. Чэ, чороон биэрэллэр, туох эрэ маннык. Ол да дьол. Оччолорго хайдара таҥас сап чааһыгар уустук оҕус этэ дии. Эн хайдах баара этигин ити вопроскун дьахтар киһи быһыытынан ыйыталаһыым. Ото ол таҥаспыт диэн оттон маҕаһыын биир эбит таҥаһын биир хөп түбэһэр таҥаһы буллахха оны кэтэн баран аха бытовойга бытовойга интиктерэх тиктэрэҕин бе аха табаҕа үлэлиир тахна холобур быт комбинат баар этэ онно тиктерин кэтэн кэтэригин этибит быһыылаах оттон бу диэн улахан ол концертнай таҥас диэн анаан тиктэрбиппин өйдөөбөппүн кыталыкка киирэн баран эмиэ холобур бэйэм таҥаспын кэппитим. Урут оннук, урут, урут хайдах оннук этэ дии. Ата бытовойка туох эрэ таҥас тиктэрбитим. Ол сэргэ кыталык кэнниттэн сэргэ урок бөлөх баар этэ. Киниме тэрилтэ буолан үлэлээбитэ, гастроллаабыта. Онно миигин лирическое отступление курдук онно ырыатынан ылбыттара. Онно ол дьэ быт комбинакка тиийэн туох эрэ платье тиктэрбитим. Кылабачыгас туох эрэ саржанан, парчаанан, парчаанан тиктэрбитим. Ол ону бастаан кэппитим. Аан бастаан ити холуоча ырыаһыт киһиэхэ тыһын бир репертуара булаһаамай улахан тирэҕэ дии. Эн ити ырыаларгын таларгар оччолорго дьэ кимниин үллэспиккиний? Ити кэмҥэ кимнээх анныттыгар бааллар да онно биир туһунан чүмэчи туһунан Александр Дмитриев чүмэчи туһунан дьэ түһүмэх курдук кэпсиэххин баҕарам быйыл кини үбүлүөйдээх сыла. Оннуттан эн дьылҕаҕар улахан оруоллаах автор буоллаҕа дии. Ити кэмнээҕи автордар тустарынан кэпсээрэ. Мин буоллаҕына ити ырыаһыт оҕотохтуу ыллыыр түһүмэҕим ити табаҕа үлэлиир тахнонно саҕаламмыта. Ол иннинэ дуэттыыр, туохтуур иһин диэбит курдук нарыллыаһа этим. Онтон ол табаҕыттан хаҕаламмыта онно ырыаһыт буоларым. Ону Иван Аргунов, Александр Дмитриевич Чүмэчи ону биир совхозка үлэлиир буолан, кинилэр филиал курдук Табаҕа кулубугар филиал курдуктар этэ. Ону ол бииргэ гастроллуубут били агитбригадаҕа бииргэ сылдьыбыт буоллаҕа дии. Ону хааскарыылар маны кассетаҕа ылан баран ону дьэ просто сөбүлээн истэн баран маҥнайгы Ньургуһунум диэн ырыатын үөрэппитим. Онон ыллаан бааттым, ону хааскам оттон бииргэ сылдьар буолан үөрэр буоллаҕа дии. Бытта хардааны ыллаан эрэр диэн. Ону Сэмэн Романов диэн ол Сэмэн Дмитриевич эмиэ өссө анаан ырыа хуруйан киллэрэн үөрэппитэ. Ханныгы ыллаат. Көмүс күһүн айхаллыы диэн. Ити анаан хуруйан киллэрбитэ. Үөрэн аай киирбитэ онно хардаанчык дэминэни ырыа хуруйдум диэн. Хардаанчык эрэ диэн ааттыыр этэ. Барбах эрэ бile атаахтатан оччолорго эдэр оҕо буоллаҕым дии. Инни курдук ити репертуар хомунан барбыппын быһыылаах. Билэр дьоммуттан, маннык туохтаан. Онтон Галина Никитична ырыаларын наһаа сөбүлээбитим. Хадара үчүгэй байрыылара эбит диэммин, ону Сэмэн Дмитриевиһим буоллаҕына энциклопедия курдук этэ. Ол ырыа наада игин диэтэхпинэ холобур, ол үчүгэй байрыа баар этэ дии игин диэтэхпинэ тылын этэр этэ, барыта маннык тылын хоруйан ылар этим, онно мелодиятын үчүгэй баайдык маннык үөрэтэр. Ону онтон хадара маннык ырыалары хомуйан киирэн барбыппын быһыылаах этэ. Галина Никитична ырыаларын репертуарбар киллэрбитим. Онно ол Александр Дмитриев Чүмэчим, уонна ол Сэмэн Романова ырыатын ыллыыр этим. Ити кыталык үлэлиһит дьоммун. Уонна училищеҕа бииргэ үөрэммит Стручкова Мария диэн Кубалар диэн ырыатын ыллыыр этим. Ону бииргэ биһаннабытынан үөрэммитэ, онно үөрэтэн уже гитаранан ыллыыр буоламмын били үлэлии таххарбар бэлэм ырыалаах этим буоллаҕа. Биһиги биэриибит үгэс буолбут рубрикалардаах, олортон биирдэстэрэ хаартыскаттан сиэттэрэн диэн. Онуоха биһиги бу дьылҕам ыллыга биэриигэ кыттар ыалдьыттарбыт дьэ бэйэлэрэ хаартыска ыланнар, ол хаартыскаттан сиэттэрэн кэпсиэхтээхтэр. Дьэрэ Хардаана бүгүн эн хаартыскаларгын аҕаллын, дьэрэ кэпсиэххэ икки хаартыска биһиэнэ. Тоҕо чопчу бу хаартысканы таллын дьэ? Эп-эдэркээн Сардаана уната сирэйдэххэ Кыталык да ансаамбыл оҕолоро кэннинээҕи фоҥҥа теплоход Демьян бедный теплоход турар. Аны балаан бу 1994 сыллаах хаартыска. Бу балаан улахан айар концерын буолбута бастакы улахан сыанаҕа опера балет театрыгар Василий Павлович Винокуров оччолорго Англияттан кыталык Кыталык Англияҕа гастроллаан кэлбитин кэннэ онно наһаа элбэх идеялаах кэлэн баран кини опера балет театрыгар улахан баайы Сартана шоу диэн концерт туруорбута. Өйдүүбүн. Үҥкүүлээх, ырыаллаах просто аччыкайдаах. Иван Арбита кинигэтэ таххыбыта оччолорго хабыс-саҥа. Ол Арбита хоһооннорунан маннык тиһиллэн барыта маннык сибээскэлээх ыллыыр иһин дьиди биллэрбэккэ аата просто маннык бүтүннүү уопсай маннык шоу. Оччолорго шоу диэн тыл наһаа тэллэйбитэ дии туттуллубута. Оттон саҥа оннук кэлэн эрэр этэ. Дьэ бу кини маннык хантан эрэ төрүттээх бу кини ыллыыр иһин диэн ким да тугу да кэпсээбэт хоһоон ааҕаллар онтон таххан иһэбит. Хоһоон ааҕаллар таххан иһэр. Оннук барыта сибээстээх этэ. Ону оччолорго Егор Копылов диэн били сэргэҕэ бииргэ үлэлээбит улахан музыканнаах этим. Онтукам туох бар фонограммабын, туох бар ырыабын бартын кини оҥорор этэ. Күүстээх баай музыкант, гитарист киһи баар этэ. Бу Бу хаартыскаҕа буоллаҕына Өлүнэ столбары баран кэллэххитчи. Мэник-тэник диэн ырыаны билэ Анна Барашкова ырыатын ыллаабытым туох бары репертуарбар киллэрэн. Оны кыталыктар үҥкүү туруорбуттара. Аны бу Майя билигин Ноева диэн кини балетнай школаҕа барбыта бу кэнниттэн үҥкүүлээн баран. Аны олох кэрэрдээҕиттэн манна первый класс түйүтэн Билигин бэйэлэрэ ыал ийэлэрэ. Ыал ийэлэрэ бу балтым Оксана, э Наташа Плотникова олорор, Романым кыыһа, улахан кыыһа. Аны бу кыргыттар манын күлү Өччөтөр Өлүөнэ столбаларга бу хыртаккыт. Кыталыктар аха бу баран иһэбит. Сеп, наһаа үчүгэй дөбүл дьан иккис хаатыскабытыгар дьэ мин эдэр сааһым дьонноро көстөллөр. Бу буоллаҕына бу хаартыска бу Хунтаарга гастролу сылдьабыт. Жорабай Кусанов, Ирина Елизарова. Ирина Елизарова оччолорго дьэ саҥа ырыата. туохтаан тахсан Аан бастаан остуолбар кутабын. Вот, онно гитаранын кассетаҕа дьарыата тарханан эрэр кэмэ. Мин буоллаҕына уже четтата хен тоон хетте ду алта ду хыллаах бу тоон сетте хыллаах. Эн биллэр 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 ырыһыкканан биллэр ырыһыппын диэн. Уонна манна убайбыт Исай Брызгалов кини дьээччэр. Кини була хацка түһэрээччи буолбут. Кини түһэрээччи буолбут быһылаах. Туох да полароид олох күлүм түгэҥҥэ тахсар хаатыска. Журабай билигин ыллаабат Журабай куоракка баар. Толлаабат быһылаах. Хаһыан эмит хам-түм билсэн аһааччыбыт, Ираны кытта наар билсэбит. Концерттаргар киирэн наар эдьиийин ыҥырар, эдьиий киирэн ыллыыр концерттарыгар. Бу хайдах бу бөлөх тэриллэн хаалбытай? Тоҕо чуо Бу Исай Брызгалов. Били илдьэ этэ. Ону били иккиэн татым дии санаабыт быһыылаах. Ол иһин бу эдэр ырыаһыттар илдьэ барыахха диэн Журабайдаах Ираны булан илдьэ баатта. Холобур, онно төрдүө буолан сылдьыбыппыт. Унтаары бардын кэрийбиппит онно. Онтон Томпоҕо барарга Ира бассыбатаҕа тоҕо эрэ. Журабай Исай мин буолан сылдьыбыппыт, Томпоҕо сылдьыбыппыт бу кэнниттэн өссө. Олох Саха сирин бары кэриэтэ улуустарыгар сылдьыбыккын дии. Аха. Мин оннук саха сирин сылдьыбатах эрим булун хаалла. Уонна эбээн Бытантайга тиийбэтэҕим. Уонна Халымаларга. Уонна уонна барытын кэриэтэ кэрийдим. Тон холобура ити ыллыыр, туойар, сыанаҕа сылдьар дьоҥҥо оттон билигин хайдах эбитэ буолла хатара сулустаах ыарыы инньэ өйдөбүл баар буолааччы. Дьэ эйигин ол ыарыы хаарыйа сылдьыбыта дуу? Наһаа күүскэ тахсыбыт иин кэмнэрдээхпин оннук буоллаҕа дии. Тоҕо эрэ өйдөөбөппүн ол сулустаан сулустаах ыарыынан ыдьыбыппын. Аата мин саҕа ырыаһыттар бааллар. Ити мин Дьөгүөрэптэрин наһаа үрдүктүк тутар этим наар. Екатерина Алексей Егоровтары кинилэр ырыаларын наһаа сөбүлээн истэр этим. Онно били бастаан ыллыырбар гитаранан иһин ыллыы олорон наар кинилэр ырыаларын ыллыыр этим. Уонна ону билбэтим оттон ким Айталылар Айтал диэн бөлөх баар этибит да Хунтаардар. Оны эмиэ Лена Спиридонова тыы дьыбо чахата харыһаччыммыннар. Инник хыналар этим онно бэйэбин оннук үлүгэр Атын үчүгэй байтык ыллыгын игин дииллэрин ону атын обычный ырыат курдук хананар этим. Оччоҕо дургутук ылыннаҕын дии. Ити дьылҕаҕын диэххэ. Онтон дьэ ыллыахтаах киһи ыллыахтаах курдук хананабын быһалаах ону били үлэм курдук ылынаммын оннук ыллыыртаҕым дии. Били кыталыкка бас бастаан кэлэн баран үлэ курдук кытта ыллыыбын. Ол быһыр кассирдыыбын, онтон үүрэн таххан ыллыыбын, гитарабын кетөххөн бараммын. Били таҥаспын кетөххөн баран. Ону аны элбэх киһи сылдьар этэ. Тобус толору буолар. Аны кассирдыыбын, ону дьэ бутахха бөҕө ааҕаҕын, ону мөһө халтуон, үс сокой хүлбэҥ диэн курдук билиэттэр. Ону дьэ бутахха бөҕөтүн маннык мөһөчүк куктаах дьаҥҥын. Аны киһи бөҕөтө кэлэр этэ. Оҕо концера диэн буолар. Бес чаастан онтон киһи аҕыстан улахан дьон концера. Ыыбыччара буолар этэ киһи бөҕөтө. Аны дипломанкаҕар олох полный хаччан уктаһыдьаан. Олор бile криминальный киинэ курдук. Аттонно курдук аха уктаһыдьаан онно кассирдаан баран хүүрэн таххангын гитараҕын кетеххон баран биле таххан истаххана үҥкүүһүттэрим хүүрэн тахханнар тоҕо көтөн ааһаллар. Гитарам настройката ыллах хаалар. Дьэ ону көннөрө хоҕон кыыһыра кыыһыраҕын. Дьоннук баара. Ону кынан баран дьэ таххан баран дальше ыллыыгын иҥин буллаачы. Маннык түгэннэрдээх этэ Киһи олоҕор үрүҥ даҕаны сурааһын баар, хара даҕаны сурааһын баар. Ол сурааһын оттон ааһан олоххо, эстрадаҕа, ырыа сыанатыгар хаттаан тиллэр, төннөр күүһү ылбыт ураты киһигин диэн мин өҕөбүн эйигиттэн Сардаана. Улахан тугу диэхэ мэһэйигэ кыайыыны этиспит киһи диэн холобурааччыттан аһары улаханнык арбаабакка этиим. Онон ти эстрадаттан хүтэ быһыытыйбыт кэмнэриҥэн бэйэн билити олоҕуҥ чэпчэкитэ суох кэрдииһэ дии. Ити кэми бу билигин сыстатыы прожитых лет диэххэ. Олорон кэлбит олоҕун таһымыттан көрөн бу бүгүн эн бэйэн ыал ийэтэ, эбэтэ буола олорон хайдах сыаналыыгыный? Холобур итинник түгэҥҥэ киһини, киһи бу ыарахан түгэҥҥэ түбэстэҕинэ киһини быыһыыра, төттөрү тардан ылара туох эбитий? Аттын ити инник түгэн аттан туох чакаһаби улахан депрессияҕа түһүү диэн. Билигин аныгылыы ааттаатахха оннук буолара Тылынан буолуо. эттэххэ. Аа, аныгылыы эттэххэ, ону оччолорго наһаа оннук игин диэн били өйдөбүл суох этэ буоллаҕа дии. Ол дьэ депрессияҕа барбыт игин диэн курдук суох этэ буоллаҕа дии. Аны били улахан охсууну ылан баран киһи хата по инерции бастаан сылдьар курдук онтон били аалан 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 иһин биир киһини кэбирэтэр диэн курдук. Онтон буллаҕына киһи онтон ороноро диэн киһи бэйэтэ хасыһыахтаах эбит. Били хасыһаҥҥын ким буруйдааҕый манна диэн. Бу маннык буолбуппар ким буруйдааҕый диэн. Аны били үксүгэр дьон ким эрэ буруйдуу сатыыллар. Ол буруйдаах, бу буруйдаах Ити ситуация, бу киһи. Бу киһи ким эрэ ол бу кини оннук гыммыта буоллар игин диэн. Ол оннук диэн олох сыыһа эбит дии саныыбын билигин кэлэн. Киһи бэйэтин бэйэтэ орон таһаарыахтаах эбит. Бу маннык тоҕо маннык буолла диэн холобур. Дии. Аны Холобур, оннук түгэҥҥэ түбэспит дьону мин киһи бэйэтин бэйэтэ быыһанар эрэ кыахтаах диэн ким эрэ эниэн хантан эрэ ороон таһаарбат. Бэйэҥ бэйэҕэр. Оннук. Оттон иһин биир онно ол тулаҕар эйиэхэ эрэллээх табаарыс баар буоллаҕына, онтукан көмө буолар. Киһи обычно оттон үксүн маннык доҕотторгуттан, табаарыстаргыттан тэйэн хаалаҕын. Чугаһаппаккын, онтукан буоллаҕына сыыһа. Киһи маннык чугас табаарыһын чугаһатыахтаах эҥин буолуо. Аһаҕас эҥин буолуохха наада да. Бэйэҕэ Аһаҕас, аһаҕас бүгэн хаал, бүгэн хаалыныахха наада. Мин санаабар, онно аһаҕас буолуохха наада. Били проблемаҕын тугу ыарырҕатаргын иҥин кэпсиэххин наада быһыылаах. Били чугас киһи. Билиҥҥи кэмҥэ тинниккэттэн көмө элбэх дии холобура урут буоллаҕына бэйэм дьаалыбытын харыттахпыт дии. Оннук дии саныыбын. Вот. Уонна сөптөөх киһигин булан ылыаххын наада быһыылаах. Ол бириэмэҕэ туохха холобур мин Баанньабын көрүстэҕим дии. Аны Баанньабынаан иккиэн кини эмиэ олоҕор табыллыбатах киһи холобур миигин кытта көрсөн баран иккиэн маннык көмөлөөн таҕыстахпыт. Иккиэн бэйэ-бэйэҕитигэр бу олох суолтатын булуу ити баар чахчы. Аны холобура урукку өттүгэр чэ кимтэн олоххо маны тэмтэрии баар буолла, киһиттэн кэлии баар буолла, ол онно точканы туруорбакка салгыы атын саҕахтар баалларыгар эриниэххэ наада. Диир оруннааҕа буолуо диэбит. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги эмиэ дьэ биэриибит эмиэ үгэс буолбут өссө биир рубрикалаах отугата буолар күндү бэлэх диэн. Аны бүгүн дьэ Сардаана ол рубрикаҕа эппиэттиир интэриэһинэй баҕайы дьэ мал аҕалла. Дьэ бу малы дьэ кэпсээн тоҕо бу күндү бэлэҕий, тугу кытта сибээстээҕий, туох устуоруйалааҕый диэн билигин ылан кэпсээ. Бу бэлэҕи буоллаҕына мин наһаа күндүтүк саныыбын тоҕо диэтэргин иккистээн сыанаҕа били төннөрбөр улахан гастрол тэрийбитэ Василий Кривошапкиным. Аны илин эҥэргэ бастаан гастроллаабытым. Аны Чурапчынан, Тааттанан, Амманан сылдьыбытым. Ону Тааттаҕа Ытык Күөлгэ концертыырбар онно биир сүгүрүйээччим тахсан кэлбитэ. Онно буоллаҕына наһаа истиҥ тыллары этэн баран Сыанаҕа. Сыанаҕа малы туттарбыта. Бу малы туттарбыта бэйэтэ оҥорбутун, бэйэтин илиитин сылааһынан оҥорбутун уонна инньэ анньар маны кытта бэлэхтээбитэ. Онтукабын балаҕана били наһаа күндүтүк ылыммытым. Тутта сылдьаҕын. Тутта сылдьабын. Бэллээх иһиттиэн буолар буоллаа Дьон ахтыбыт эбит, суохтаабыт эбит диэн санаа киирэн наһаа күндүтүк ылыммытым. Ис сүрэҕиттэн, ис сүрэҕиттэн оҥорон бу хардаана кэлэригэр диэн анаан бэлэмнээбит. Бэлэмнээбит этэ. Билигин даҕаны уруккулуу ыллыы туойа сылдьаҕын ары репертуарын саҥардыллан иһэр, байан иһэр, саҥалыы тыыннанан иһэр курдук бу билиҥҥи тэҥэ үлэлиир дьааттардаргын билиһиннэр эрэ кимнээҕи кытта билин кэмҥэ үлэлиигиний? Аты мин урут уруккаттан били сэргэ бөлөх автора хоһооннорун автора Роман Плотников, Анатолий Бусиков били салайааччы буоллаҕа дии. Кинилэр олох быстыспат ситимнэр. Мин табаарыстарым олох ордуркаттан. Роман Плотников аны туран мин күтүөтүм. Аҕам балтын, бииргэ төрөөбүт балтым кэргэнэ. Онно олох мин дьоннорум диэн ааттыыбын. Миэхэ наар күүс-көмө, өйөбүл буолбут дьоннорум кинилэр буолаллар. Онон ромаммынаан наар урут эдэр эрдэхпиттэн быһа ырыа ырыа анаан миэхэ хоруйар, ырыа биэрэр. Бастакы били бастаан кини ырыатын ылаабытым «Кыталык». «Кыталык» диэн ырыаны Сэмэн Данилов хоһоонугар хоһоон биэрэбин, кини буллаан ырыа айар. Уонна «Эн тускар» диэн хоһоону биэрбитим Наталья Харлампьева киэнин. Ону эмиэ үчүгэй ырыа оҥорон биэрбитин. Билигин да холобур ылааччыбын. Улахан концерттар барыллааччыбын. Уонна кэнники Лэкиэстиин үлэлээбиппит. Иккис дискам таххарыгар Онно Лэкиэс хастарыатын миэхэ биэрбитэ уонна былырыын буоллаҕына Сиэммэр диэн ырыаны эмиэ хакастаан суруйта Степан Датаскинов тылларыгар ырыа суруйтарбытым. Ону былырыыҥҥы концерпар ыллаабытым. Уонна Герасим Павлов диэн гитарист эмиэ олох табаарыһым. Билигин кинилиин үлэлэһэбин. Ону эмиэ кэргэммэр анааммын эмиэ ырыа хоруйтаран турардаахпын. Уонна концербар кэлэн наар гитаралаан, доҕуһуоллаан биэрэр. Галина Шахурдина ырыаларын Галина Никитичнам олох эдэр эрдэхпиттэн билигин даҕаны биэрэр, билигин даҕаны ырыа хоруйан эмиэ биэрэр. Билигин даҕаны ырыаларын Осынан ырыаһыт быһыытынан ити чааһыгар табыллыбыт киһи буоллаҕын дии. Сорох ырыаһыттар бааллар репертуардара табыллыбат. Тэнээн бу ааптардарын аттыгар бааллар. Мин ааптардарга олох табыллыбыт киһи дии саныыбын. Онно туох тоҕо эрэ дьиибэ баҕайытык Мэҥэ Хаҥалас автордарын наарыллыыр курдукпун. Атын улуус авторын ханна эрэ ити биир Герасим Павлов баар. Ити ол сакааһынан били хоруйтардаҕым дии. Ол кэргэммэр диэн хоһоону буламмын. Онно уонна бэйэм чугас дьоммуттан наар ырыалабын. Холобур, хаһан эрэ Николай Сорокин эмиэ бииргэ табаарыстаһа аҕай ыртахпыт дии. Николай Сорокин ырыам ону сибэкким диэн ырыатын ыллаабытым. Аны Владимир Кузьмин диэн билигин Бэстээххэ үлэлии айа тута сылдьар эмиэ бииргэ наар сылдьар этибит буллаҕа дии быыбардарга эгин Владимир Сорокин эйигин эрэ диэн ырыатын эмиэ ыллыыр этим. Били эдэр дьон ыллаабытым ол записьтара бааллар дии. Онтон Бүөккэ Бөтүрүөбү кытта билигин эмиэ дьэти ырыа, музыка оҥоруутугар оччоттон баччааҥҥа дылы эмиэ тутуһан дьаат дии. Ааттан Бүөккэ Бөтүрүөбүттэн эдэр саам эмиэ табаарыһа дьиэбит курдук буоллаҕа дии. Бииргэ гастроллаан Анатолий Босиков Бүөккэ Бөтүрүөп мин буолан наһаа үчүгэй тандем буолан сылдьыбыппыт. Кини ханна зажигательнай оҕус ырыалардаах, онтон мин тахаммын эмиэ дьону били уоскутан кэбиһэбиин диэн курдук. Үчүгэй баайдык гастроллуу сылдьыбыппыт. Ити чааһыгар эмиэ оттон доҕоттор атастар чаастарыгар эмиэ табыллыбыт киһи буоллаҕын дьэ. Оннук музыкант табаарыстардаах диэн эмиэ дьол. Холобур, Анатолий, Анатолий Босиковпынаан билигин да олох табаарыстыыбыт. Билсэбит, Бүөккэ Бөтүрөппөр киирэн постоянно запистанабын, ырыаларбын игин запистанарбар киниэхэ киирэбин. Кимин Сардаана тоҕуһун сылаттан билэбин. Аан бастаан фонограмманан гастроллуур туох кэм кэлбитигэр онно элбэх баай сиргэ үрдээҕин күүстээхтик гастроллаабыппыт. Майаҕа Кыталык ансаамбыл халайааччыта Винокуров Баһылай эйиин буоламмыт. Дьэ бу дьаммыт туохха этэргэ дылы Мэҥэни биир гына кэрийбиппит, ону таһынан туохха атын бу республика атын улуустарыгар эмиэ кассетнай магнитофоҥҥа программаларбытын уктан бараммыт сирбаны кэрийбиппит. Оччотооҕу гастроллар сүрдээх көхтөөх буолаллар этэ. Били дьон бөҕөтө кэнсиэргэ сылдьар этэ, күүстээхтик сылдьаллар этэ. Билиҥҥи курдук буолбатах. Уонна буоллаҕына туохха Хардааны кытта оттон гастролга сылдьар сүрдээх туох нууччалыы эттэххэ комфортнай. Тоҕо диэтэгин биһи дьээдьэлэр таҥаспытын өтүктээн кэбиһэр, хантан эрэ чэй булан олгуппут иһин буолааччы. Онон уонна туохха сүрдээх эмиэ нууччалыы эттэххэ неприхотливый киһи. Баары баарынан уоҕу-уоҕунан сылдьар киһи, оннук маннык каприз иһин буолбат хаһан даҕаны. Онон олох бэйэбит этэргэ дылы бырааппыт курдук. Ити Анатолий Босиков бөлөх тэрийэн туохха Сардаана, Анатолий Босиков буоламмыт. Үһэ бэйэлээх дьэ уаатыкпытыгар олорон бараммыт илин эҥэр улуустары барытын кэрийбиппит. Сардаана Осипова диэн аат оттон уруккуттан саха эстрадатыгар үрдээҕин биллибит аат. Ити ааты кини бэйэтэ тугунан толорор эйгэтинэн били ырыаны хайдах биэрэринэн бэйэтэ үлэлээн ылбыт киһи буоллааччы. Инньэ гынан дьоннор сүрдээҕин сөбүлүүллэр Сардаана Осипованы. Кини ырыатын баччааҥҥа дылы радиоҕа киһи сүрдээҕин астынан истэр. Уонна буоллаҕына оттон ырыаһыт быһыытынан мин бу студияҕа үлэлиир киһи быһыытынан туох диэхпин холобура кини этэргэ дылы с первого дубля ырыаларын кэлэн устан кэбиһэр. Инньэ диэн кыратык киһиргэтиэххэ, хайҕыахха, тоҕо диэтэххинэ ол олоххо баар, онон кырдьыгы иһин туһахха этиэххэ наада. Уонна буоллаҕына ыллыыр туга диэххэ эбий. Эми нууччалыы эттэххэ манерата, ыллыыр ырыаны толорооһуна үрдээх истиҥ уонна киниэхэ кини бэйэтигэр маннык ровно сөп түбэһэр кини ыллыыр тугар эйгэтигэр ыллыы ырыаҕа тыын биэрэригэр сөп түбэһэр бэйэтин репертуарын таба тайанан баччааҥҥа ыллаһардаан Осипова диэн аат күүскэ би араадьыларбытыгар, телевизордарбытыгар даҕаны, интернеккэ даҕаны ньиргийэ турар. Маҥнай истэр ырыаларбар Сардаана Осипова ити туохтара хахаҕа биллэр популярнай классиктар оҥорбут ырыаларын ыллыыр этэ, ону таһынан атаспыт доҕорбут Анатолий Босиков ырыаларын толорор этэ, Роман Роман Плотников хоһоонугар эмиэ ырыалар бааллар, Александр Дмитриев Чүмэчи ырыалара. Ити Хардаананы Хардаана оҥорбут ырыалар диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына кини ити бэйэтэ ыллыыр манератыгар бэйэтэ толорор көрөөччүлэргэ тиэрдэр гына Хардаана эрэ ити ырыалары ыллаан дьоҥҥо иһитиннэрдэҕэ дии. Кини чопчу бэйэтэ сөп түбэһэр ырыалары оруобуна булан ылан манна кэлэн оҥорор, уонна кэлэн запистыыр. Инньэ гынан хайҕабыл эрэ буоллаҕа дии. Интиэн эмиэ сүрдээх туох уустук дьыала бэйэҕэр сөп түбэһэр ырыаны булан ылан ыллыыр. Мин санаабар Сардаана ырыаларыгар уонна бу боростуой маннык акустическай гитара бастар. Ити бэйэм санаам эп. Уонна холобура ити намын баҕайы тыастаах духовойдар холобура ити флейт эбэтэр кларнет диэн курдук. Оттон хаҕалы норуот инструменнарыгар даҕаны ырыаларын доҕуһуолга уурдахха, ардааны тэйин биир үчүгэй иһиллэр буолуйааныбын. Айар дьон салҕааччылардааҕын дуу, суоҕун дуу ыйытааччылар дии. Холобура, чээн, оҕолоргор, сиэннэргэр, арай билигин көрдөххүнэ, кыргыттарын кыралар биэс сиэн кыргыттардааххын. Наһаа үчүгэй. Биир эмит оҕо дьэ ыллыыр курдук дуо? Мин икки оҕолоохпун. Люба, Любам улахан кыыһым отутун ааста, 32-те буолар быйыл. Кини буоллаҕына биэс кыыс сиэни бэлэхтээн турардаах. Аны кыра уолум буоллаҕына 11 класс. Онтукам быйыл оскуоланы бүтэрин үөрэххэ барыахтаах. Ол биэс кыыс сиэн бэлэх бэлэхтээн миигин олох дьоллоох эбээбит. Кыргыттар буолаллартан мин наһаа үөрэбин. Бэйэҥ төрөөбүт? Бэйэм төрөөбүт күммэр өссө үһүс сиэним бэйэм төрөөбүт күммэр бэлэх буолан кэлбитэ. Онон Сардаана диэн ааттаах. Онтон эмиэ сырыһыллааҕы Айсена, Нария уонна сиэннэрим бары сахалыы ааттаахтар. Улахан сиэним Саяна, Онтон Күннэй, Сардаана, Айсена, Нария диэн. Дьэ хайалара ырыаҕа чугаһыах курдугуй? Аны Күннэйим кыра сылдьан ыллыыр этэ. Аны бу икки концербар, икки юбилейнай концербар ыллаан турардаах. Олох детсадка дьыллаабыта бастакы концербар. Онтон былырыын эмиэ туох биэм биэспин туоларбар эмиэ ыллаан турардаах. Кыралар тугумит биллэрэллэр дуу? Кырам буллаҕына Сардааным чобуо буолуох курдук. Өнөр буоллаҕына хоһоон ааҕыыта буолбутугар саха тылын күнүгэр били Ходулов театр YouTube каналыгар хоһоонньуттары таһа саха тыла аналлаах передача таһаарбыта. Онно буоллаҕына Кыра оҕону хоһоон аахтарыахха диэн били Галина Васильевна эппитигэр сиэним хоһоон ааҕан били бастаабыт иһин этэ. Детсадыгар били заочно били маннык туоҕунан уһуланнар ыыппыттар этэ. Онлайн. Онлайн. Ону көрөн баран Галина Васильевна буллаҕына давай Ардаанчыкы ыҥыран аахтарыахха диэбитигэр Ардаанчыктан ыйыттым. Хоһоон ааҕын дуо диэтим. Аны ийэтэ ыйыппытыгар а ааҕабын диэтэ. Аны буоллаҕына мин били оҕо таккааттаҕын сыанаҕа микрофон тутан туран ааҕыы дуо диэн хадара туохтур харбахтыы санаатым. Аны буоллаҕына ол күн кэллилэр ааҕыам диэтэ кыыс. Онтон арай сыанаҕа таҕыста. Аны дьоннор олороллор маннык сыанаҕа. Аны кыыһым таҕыста онно микрофон туттардым. Кыыһым ылан ааҕан кэбистэ. Аны кыбыстыбыта игин буолбата хайаабата. Ол буолуохтааҕын курдук. Былырыын буоллаҕына сайын туох хомус диэн ырыбар клип курдук устубуппут эмиэ ол дьэ Ходуловтар. Онно эмиэ кыыспын баран онно туохтуоҕун оонньуоҕун эбээни кытта диэппэр сөп диэн тиийэн эмиэ олорон эрэ олох маннык буолуохтаах курдук оонньообута. Деттон баҕар тэҥҥэ буоллаҕына сыана киһитэ буолуоҕа күн дьыл көрдөрөн иһиэ буоллаҕа. Куттаммат эбит диэммин наһаа туохтуу санаатым, үөрэ санаатым уонна ыраската бу кыым. Тэнээн бэйэн күүһүн кыайарын онно көмө буолаҕын буллаҕа. Көмө буолабын буллаҕа дии. Аны буоллаҕына кинини Айсена диэн балта сырыһыллааҕы буолан батыһа сылдьар. Онон онно ми эрэнэ саныыбын. Хардааны сыанаҕа таҕыстаҕына Айсена мимми такка диэммин. Тиба. Баҕар күн дьыл көрдөрүө, оннук эрэ буоллар ханнык. Оннуттан бу эн олоххор улахан оруоллаах, эн олоххун маннык үчүгэй тыыннаабыт кэргэниҥ кэнники ырыаҥ да наһаа үчүгэй диэтэ дьарааһын ырыата. Ини қадар иһиттэхпинэ кырдьык киһи кэргэнинэн дьоллоох диэн санаа киирэ. Чэ, баанньабытын мындатыахха. Иван Юрьевич Кычкин. Аты мин баанньабын кытта эдэр эрдэхпиттэн билсэбин. Билэр, бэйэ-бэйэбитин билэр буоллахпыт дии. Кини туспа ыал, мин туспа ыал, өссө соцсетти кэриэтэ олорбуппут. Ону уулуссаҕа көрсөр этибит. Аны маннык кэпсэтибит, привет, привет буоллаҕа дии. Оччолорго тиксиэхпит диэн хайаҕыт билсиэ. Хуох буоллаҕа дии. Өйгө санааҕа да хуох буоллаҕа дии. Дьылҕа диэн дьикти аһа. Онтон киһим эмиэ олоҕор табыллыбакка оннук дьаахтыр буоллаҕа дии. Онтон мин эмиэ олоҕум табыллыбакка гынан. Онтон кэнники ол булсан бараммыт чэ холбоһуоххайын. Оттон Баанньам уруккаттан миигин сөбүлүүр эбит. Бу дьэн санаатахха онтон мин эмиэ били табаарыс быһыытынан ылынаммын, эмиэ киһи быһыытынан ылынаммын, эрэллээх баҕайы киһи эбит диэммин эмиэ ылыннаҕым ньүбээбэр. Аны сөбүлэһэммит, холбостубут уонна чэ биһи даҕаны олорон көрүөххэ сэнээбиттэрин биһи даҕаны дьон буолуохпут диэн аннык девизтаах олорон киирэн бардахпыт дии. Онтон эппитим, чэ олорон көрүөххэ онтон икки сылынан уолланыым мин эйиэхэ диэбитим. Хэп. Аны икки сылга быйыл арба сүүрбэ сылбыт буолбут эбит. Олорбуппут. Аха. Онтон ол икки сылынан уолланыам диэбитим, 2004-кэ уолламмытым. Аны барыта былаан быһыытынан. Былаан быһыытынан. Онтон уоланан баран дьэ олох дьэ бэттэх кэлэн олохпутун оҥостон бардахпытчы оҕолонон бараммыт. Онтон билигин бэйэтэ тэрилтэлээх Мэҥэ Хаҥаласка биллэр көстөр. Майаҕа Майаҕа биллэр көрсөр көстөр массыына оҥорор тэрилтэлээх авто автосервистаах. Дэ тэҥҥэ оттон үлэлии хамсыы сылдьар Иван Юрьевич онтон барыта тэҥҥэ ситиһиилээхтик баран иһэригэр өтө биһирэллээхпит. Чот онно бу кэпсэтиибит түмүктэнэрэ кэллэ. Онно дьэ бэйэ ааҕааччыларбытыгар бэйэн инники былааннаргын билиһиннэрэн туран бааһынааҕын истиэхпит этэ. Киһи дьылҕатын салайарыгар, киһи дьылҕатын бэйэтэ маннык оннун олоҕун буларыгар сүбэ курдук. Ото киһи дьылҕата диэн киһи дьылҕата бэйэтиттэн тутулуктаах дии саныыбын. Холобур, уонна төрөппүт киһи быһыытынан оҕолорго кыһаллыаххын наада эбит дии саныыбын. Мин холобур бэйэм бу сааспыттан көрдөхпүнэ бу төрөппүт оруола наһаа улахан эбит. Оҕоҕо холобур биһи дьоммут киһилии олорбуттара буоллар, киһилии ииппиттэрэ буоллар, мин холобур үс убайдаахпын. Биир убайым хата эбээтигэр иитиллибит буолан үчүгэйдик олорор. Икки убайым буоллаҕына олохторо табыллыбата. Бу төрөппүт оруола онно наһаа улахан дии саныыбын. Били аҕалара быраҕан бардаҕа дии. Ол иһин хадэрэ биһи да быраҕыахпытын сөп эбит диэбит курдук дьоннорун быраҕан кэбиспит дьоннор оннук олортохторо дии. Аны мин төрөппүт оруолун наһаа улахан дии саныыбын. Аны мин ийэ быһыытынан холобур кыыспар кыратык ийэ туоҕун биэрбэтэх буруйдана саныыбын. Аны билигин онтукабын компенсациялыы сатыыбын диэн курдук. Сиэннэргин иитиһэҕин. Сиэннэрбэр ситиһэ сатыыбын. Ону уолбар оттон эмиэ туох биэрэ сатыыбын. Таптал, таптал Тирэх. Тирэх биэрэ сатыыбыт холобур кэргэмминэ. Бу бэйэбитинэн холобур көрдөрөммүт киниэхэ холобур биэрэ сатыыбыт буоллаҕа дии. Киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор, киһи сыал-сорук туруорунан үлэлиэххэ наада. Сүрэҕэлдьээбэккэ туох барыта кыаллар билигин. Холобур, мин инньэ дии саныыбын. Киһи үлэлии сатыыр буоллахха үлэ баар холобур. Батта ким эрэ кэтэспэккэ, ким эрэ үөхпэккэ, хайаабакка бу биһиэхэ туох да көмө суох диэбэккэ билигин оҕоҕо наһаа элбэх көмө баар. Оттон эргиччи. Наһаа үчүгэй эргиччи көмө баар. Холобур мин кыһын биэс оҕолоох даҕаны ол кыаммат түгэммэт диэн курдук санаммат ани даҕаны биһигиннээх кыахтаахтык олорор курдук. Үчүгэй баайдык дьаһанан көрүнэн олороллор. Кэргэнинэн холобур. Дьиэ-уот бөҕөлөр, массыына бөҕө туох бөҕө. Холобур, наһаа улахан хамнастаах үлэҕэ үлэлээбэтэр кини бартын дьаһанан били туох бу дойдубут көмө көмө хаччытынан үчүгэйдик туһанан дьаһанан олорор. Таран дьаһанан. Дьаһанан олорор. Сөп. Онтон дьэ бэйэн былааннаргын кылгастык Мин былааным диэн оттон Наһаа үчүгэй Үчүгэй баайта Дмитрий Ходулов аатынан Майа култуура киинигэр үлэлии сылдьабын. Онно буоллаҕына ырыаҕа специалист диэн. Специалист по вокалу диэн. Онно били икки ансамбльлаахпын билэппитим курдук онно биирдиилээн ырыаһыттар кэлэн миэхэ дьарыктанар буоллахтарына үөрүүнү кытта ылабын, дьарыктыыбын. Холобур, оҕолор да сылдьаллар, улахан да дьон кэлэллэр. Кэлэннэр холобур дьарыктаналлар. Ону хоһум иһигэр дьиэм аппаратуратын аҕалан туруоран кэбиспитим. Онно кэлэн төһө баҕарар ыллатабын, хайыбын ол сыана быдьаһык буоллаҕына холобур хоһум иһигэр дьарыктыыбын. Оннаттан уурай дьахтарга дылы үлэлиир былааннаахпын. Үлэтин таптыыр киһи хаҥата. Ону буоллаҕына били ким эрэ этиитэ баар дьи. Үлэҕин сөбүлүүр буоллаххына, таптаан туран үлэлиир буоллаххына, биир да чаас эн олоххор үлэлээбэккин диэн ол этии миэхэ сыһыаннаах дии саныыбын. Конфуций этиитэ быһыылаах. Эн үлэлии да сылдьар курдук санаммаккын диэн. Үлэлии сылдьар курдук санаммаппын холобур. Ас ханна сыларбыттан кыбыстар курдукпун. Мин тугу гыммыппар бачча элбэх хамнаһылабын. Мин холобур отон туох бар туохха мероприятияҕа барытыгар кыттабын, туох бар тэрээһиҥҥэ барытыгар баарбын ол ансамбль ансамбльбын дьарыктыыбын, хайыбын уонна Ону һылайан аай кэлбит эстибит баай курдук санаммаппын. Холобур, били хөбүлүүр дьарыгым буолан дүйэтэн ыллыырбыттан иһин бэйэм Бэйэҥ эйгэҕэр сылдьаҕын. дуоһуйуну ылар буоламмын, олох оннук дьоннор били хуу дьолох холоһуох үлэ-түлэ игин дииллэр мин наһаа сонньуйа саныыбын. Культура үлэтигэр ол үөрүү-көтүү буоллаҕа дьэ барыта. Дьон дьоҥҥо үлэлиир, дьону кытта үлэлэһэр. Оннук дии саныыбын. Сөп. Чэрэ күндү доҕоттор, бүгүн Кыым хаһыат ютубка ханаалыгар Дьылҕам ыллыга биэриигэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, таптыыр ырыаһыппыт Сардаана Осипова ыалдьыттаата. Дьэ, Сардаана бириэмэ булаҥҥын кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр дьылҕаҥ бу быыһын сэгэтэн биһиэхэ кистэлэҥнээх даҕаны бу олоҕун кистэлэҥин үллэстибиккэр, сүбэ-ама биэрбиккэр улаханнык махтанабыт. Барыта санаан хоту буоллун, дьолу, үөрүүнү баҕарабыт. Эйиэхэ махтал буолуохтун.